Патшайымның қолында Кингс Бридждегі сатқындардың тізімі бар. Бұл не сандақ? Джеральд Мырза, жаңа корольге қарсы қатерлі жоспар құрғаның үшін сіз тұтқындалдыңыз. Мен ештеңе істемедім. Мен кінәлі емеспін. Дүйсенбі бейсенбі аралығында. Не болса да ең алдымен, мен сенің анаңым. Сен опасыз адамсың. Көп сериалы тарихи драма. Зұлымдық жаулаған шексіз әлем. Кингсбридждің көшелерін қанға бояйын. Бүгін